nan htanglawt hpung shang salang ni, mungchying mungshawa ni yawng hte, Wunpawng mungdan htanglawt rawt malan magam gun ni, myit masin hkumhkrang ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, ngu shakram dat nngai. Dai ni gaw, amyu kaba lailen hte hpyen gumshem lailen lang ai mung maden Myen mung asuya ban hte ban e, Wunpawng mungdan hte mungdan sha ni hpe dip up chyunglau sha nga ai prat kaw nna lawt lu nhtawm, Wunpawng gumrawng gumtsa mungdan hpe gaw sharawt da lu na matu, mung shawa rawt malan majan hpe, woi awn nungshawng ai Wunpawng mungdan htanglawt hpung KIO hpe hpaw shabawn dat ai 64 ning ladu hkrum ai masat ninghtoi rai nga mali ai. Wunpawng mungdan htanglawt hpung KIO woi awn ai amyu sha rawt malan hkrun lam 60 ning jan du hkra, mungdan magam bungli hta shakut shaja lai wa sai myit rum ni hte, ya aten hta nunggun dat shanglawm gun hpai nga ai KIO hpung shang salang ni, myit rum ni, shara shagu hta lam amyu myu hku shanglawm shakut shaja nga ai mungchying mungshawa ni, Wunpawng mungdan htanglawt magam gun ni yawng hpe hkungga jaw chyeju dum nga nngai. Rawt malan majan hta asak ap nawng mat wa sai mungshawa ni hte KIO magam gun share shagan ni hpe mung hkungga jaw manu shadan nga nngai. Wunpawng mungdan htanglawt hpung KIO gaw kaning re hpyen majan, kaning re mung masa mabyin sa lawat ni hte hkrum katut ai rai tim, nungkawn mung masa lam yan hpe ngang ngang jum manat let, lapai lahkra lam n yit ai sha woi awn nga ai re. Hkawp Wunpawng mungdan htanglawt hpung shang salang ni hte mungchying mungshawa ni e, 2021 ning February shata 1 ya shani, Myen mung Myen hpyen dap kaw nna, Myen mungdan a ahkang aya hpe zing madu la kau ai majaw byin pru wa ai Myen mungdan mungchying mungshawa rawt malan, Spring Revolution hpungtun kaba hte amyu sha rawt malan hpung ni lata gindun nna, hpyen gumshem lailen hpe ninghkap shamyit kau lu na aten ginjang kaja rai nga sai. Ndai ginjang hta KIO gaw tinang a mung masa pandung du lu hkra, masing jahkrat atsam dat woi awn shakut shaja nga ai re. Wunpawng mungdan htanglawt hpung ginjaw komiti hpaw shabawn da ai Ru Nu Dan majan masing woi awn komiti a masing hte bai kawup madu la lu ai ginra, mare buga ni hta, mare buga bai gaw gap ai lam, up hkang masa shagreng sa wa ai lam, tara upade kawut lam ni hpe nunggun dat hkrang shapraw nga sai. Ginjaw hpaji dap kaw nna, hpaji hparat lam hpe aten galu masing gran tawn nhtawm, laika hpaji sharin jawng ni hpe mai byin ai daram hpaw jat sa wa nga ai. Mungdan hkam kaja dap kaw nna mung, aten galu buga hkam kaja masing ni masat shagret nhtawm, tsi rung tsi jaw gawk ni hpaw jat shagreng sa wa nga sai. Mung shawa nga mu nga mai lam hte seng nna, yi sun hkauna shagreng maden jat sa wa na masing jahkrat nga sai hte hkrang shapraw nga sai. Hpyen yen mung shawa ni tinang mare buga de ninghtang wa na matu, mungchying up hkang dap gaw mare buga bai gaw gap bungli hpe masing jahkrat nhtawm, shara nhkau hta hkrang shapraw galaw nga sai re. Rai tim, ya aten na, hpyen masa sa lawat a majaw, mare buga mung shawa nkau, hpyen yen dabang ni hkan naw machyu nga ai zawn, mung shawa nkau gaw, tinang shim lum dum ai shara ni hta kawt yen shajang nga ai re. Ndai zawn, hpyen kawt yen nga ai mung shawa ni hpe, Wunpawng mungdan htanglawt hpung shang salang ni kaw nna, lit la woi awn zunlum nga na matu shatsam dat ai. Wunpawng mungdan htanglawt hpung ginjaw komiti gaw, Wunpawng mungdan htanglawt hpung pati shamu shamawt woi awn komiti hpaw nna, rawt malan hkrun lam hta asak ap nawng mat wa sai share shagan ni a dum nta masha ni hpe kawan katsan karum kahtau jaw ai lam, yak hkak ai magam gun dinghku ni hpe dang di lu ai made, karum madi shadaw jaw ai lam galaw nga ai re. Rawt malan majan hta hkumhkrang daw chyen ap nawng wa sai magam gun ni hpe gaw ningja dabang hpaw nna, gawn lajang nga ai hte dum nta masha ni hpe karum nga ai. Shangra hpyen tsinyam amyu myu hkrum ai mung shawa ni hpe mung, tangti lu ai made karum jaw nga ai. Ndai zawn re ai lamang ni hta lam amyu myu hku nna, karum madi shadaw jaw ya ai uhpung uhpawng ni hte mung shawa kanu kawa ni yawng hpe mung chyeju dum shagrau nga nngai. Hkawp, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung shang salang ni e, KIO Hpung Pati a jasat jasa tara hte maren tup hkrak hkam la hkan sa na grai ahkyak ai. Kaga mung masa pati uhpung uhpawng ni hta n shang achya lawm ai sha, KIO a mung masa hkam la lam hta ngang kang ra ai. Myu tsaw myit, mung tsaw myit, hpring zup let, madang nga ai hpung shang salang byin tai nga ra ai. Dai shaloi she, komiti tsang hte tsang greng grak wa nna, KIO mung masa jasat ai lam yawng awng dang wa lu na re. Pati komiti tsang hte tsang mung, hpung shang salang law htam wa hkra, kashin kamtin jat la na hte, greng grak ai keda salang ni law htam wa hkra, woi awn zunlum nga ra ai. Hpung shang salang ni hpe magam bungli lit hprai garan ya ra ai. Hpung pati shamu shamawt bungli hpe dangyang woi galaw nga ra ai. Mung shawa akyu ara gun hpai shakut shaja ai hpung shang salang ni hpe manu shadan masat masa galaw shagrau sha-a ya ra ai. Hkawp, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung shang salang ni hte mungchying mung shawa ni e, KIO gaw hpyen gumshem lailen hkoi tsai mat hkra, ninghkap gasat nga ai uhpung uhpawng ni hte lata gandun sa wa na matu, dawdan da ai hte maren matut hkrang shapraw sa wa na re. Hpyen gumshem dap gaw, mung shawa ni a mare buga dum nta ni hpe hpyen bungli hte bawm jahkrat sat shamyit ai lam, laknak kaba hte gap gasat ai lam matut manoi galaw nga ai. Dai majaw, mara kata mung shawa ni law law asak si sum hkala hkrum, sutgan yam nga hten tsa si sum hkrum nga ai. Ndai zan majan tsinyam hkrum hkra ai aten hta, anan hta akan shingra hka hpyen hkum hkra jat nga ai mung shawa ni hpe, KIO Ginjaw Komiti kaw nna myit machyi lawm nga ga ai. Kaning re ai yak hkak jam jau ai lam ni hkrum hkra ai rai tim, tawt lai lu wa na ginjang de du lu wa na re ngu n-gun jaw dat nngai. Mung shawa kanu kawa ni hpaji jaw ningmu jaw ai hte maren, KIO Ginjaw Komiti gaw hpyen gumshem kawngsi a magam bungli ni hta myit lawm hkum lawm gun hpai nga ai masha ni hte, tai hpyen wa a myi na lagaw lata tai nga ai Pyithu Sit uhpung uhpawng ni hpe si mani ai ladat hte kashin kamtin lai wa sai re. Pyithu Sit uhpung nkau mi dawm hkring mat ai lam nga ai zawn, nkau mi gaw matut nna naw galaw nga ai hpe mu lu ai. Gade n na ai aten hta, kadai mung gade a Pyithu Sit uhpung uhpawng hpe dawm jahkring kau nna, KIO hte masa lam langai hta hkawm sa wa na hpe bai kahtap shadum dat ai. KIO gaw Kani Nanghpam hpe Wunpawng mungdan sha ni a hpyen madung masat let masing jahkrat ninghkap gasat nga ai re. Kani Nanghpam bat jasan bungli hpe shaning na na woi galaw nga ai rai tim, Wunpawng mungdan ginra nkau hta kani hkai shadut ai lam, nanghpam galaw shapraw ai lam, dut mari hpaga galaw ai lam, lusha achya ai lam ni lani hte lani grau grau law htam jat wa ai hpe mu lu ai. Ginjaw Kani Nanghpam bat jasan komiti a lam masan ya ai magam dap magam gun ni hte, mungchying mung shawa ni yawng hta hkoi tsai mat hkra ngu yaw shada ai lam hpe, ginra bat jasan komiti ni hte lata gandun jawm gasat shamyit nga ai re. Wunpawng mungdan kata hta kani hkai shadut ai hte kani nanghpam galaw shapraw ai hpe tsep kawp hkoi tsai mat wa hkra, ja ja matut gasat shamyit sa wa na re. Ndai masing awng dang hkra, mungchying mung shawa ni yawng shang lawm shakut sa wa ga. Wunpawng mungdan shanglawt magam gun ni hpe htet shana dat ai. Gumshem hpyen kawngsi hpe rawt malan ai bungli lamang shagu hta awng dang lam lu hkra atsam dat gun hpai nga mu. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a sari sadang hpe ahtu hkra shangun ai lam ni n byin hkra sadi sahka nga mu. Tinang hpe shatsam da ai arawng aya hte ahkang aya hpe n sun n ngang ai jai lang nhtawm, tinggyeng shanang akyu tam ai lam, mung shawa ntsa jahkrit shama ai lam, gumshem ai lam hkum galaw mu. Tsep kawp koi kam nga mu. Magam gun ni hkan sa ra ai tara ni hpe tup hkrak hkan sa nga mu. Ntsa na lit jaw matsun ai bungli lit ni hpe kangka sadi sahka let awng dang hkra gun hpai nga mu. Shawng lam hpyen man hta shakut shaja nga ai myit rum share ninghkrin magam gun ni, tinang a man ang ai shawng lam gasat gala magam bungli hta kangka ai hte daking dalang shakut shaja gun hpai nga mu. Nanhte shakut shaja ai majaw, lu la ai awng padang hpe mung masat masa galaw shakawn shagrau dat nngai. Gun-jum hku nna, anhte a shanglawt rawt malan hkrun lam aten ladaw shaning 60 ning jan mat sai rai tim, anhte myit mada ra sharawng ai mung masa pandung de garai n du lu nga ga ai. Ya aten na masa sat lawat gaw, anhte hta nga ai atsam marai mahkra hte nunggun dat la ra ai aten rai nga sai. Dai majaw, asak aprat ram ai wa ngan wa ja ni yawng, ndai ahkyak ai aten laman rawt malan magam bungli hta shang lawm gun hpai sa wa ga. Myen mungdan ting na mung shawa ni shang lawm madi shadaw ai rawt malan majan re ai majaw, hpyen gumshem lailyen gaw teng sha hkrat sum mat wa na re. Dai majaw, ginjaw komiti woi awn jasat ai hta, KIO hpung shang salang ni, mungchying mung shawa ni hte magam gun dap shawa yawng, anhte a mung masa pandung shadaw du hkra shakut shaja sa wa ga. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung shang salang ni, mungchying mung shawa yawng hte magam gun ni yawng a ntsa, Han Madu Karai Kasang a hkum tsup ai shaman chyeju, tutnawng hkam la lu u ga ngu akyu hpyi ya dat let 64 ning hpring, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung masat nhtoi mungga hpe hpungdim dat nngai. Wunpawng mungdan grin lu hkra shakut nga, KIO ningbaw ningla ni yawng wa, mung masa pandung du hkra ning shawng nga, KIO masat nhtoi. Anhte Wunpawng myu sha ni ginra hta, gumshem lailyen lang nna dip hkrum nga, Wunpawng myu sha ni yawng wa lawt lu na, lam yit hkra woi awn